Ua whaalia le nganga whaafatai o sui o le komiti o le mau, mo le sitiseni ni usila, i le tau pati to le atunu e lango le latou sa vali. O le mau o le komiti i au watu le lango tangata Samoa i Samoa nei, i le avanoa waiai nei, e lango le tulafono e whaalea o ngai nai, le tulafono sitiseni mo tangata Samoa, i le tau sanga ta siva valulua, le na whaalea o ngai na le sitiseni o tangata Samoa na soifua mai o latou tua a, i le vale ta siva lua wha, ma le ta siva whaiva, le sa whaatanga ina le whai unga le whaamasino nga mawalunga Peretania, ia iu lai o tau sanga ta siva valulua. Whaali e sui o komiti, e au fia i anai 5 a whaanai, ma au pito sua William Sio, e mo miele se fulu awhio ni saini e tangata Samoa, e langolango ina tu la fono, e tu whaatasi ma saini ono se fulu awhio tangata Samoa ni usila, ma isi atunu o le lalalangi. O le taimi nei wa mai, ale whaitaunga mua le tu la fono, ina ia toe whaafo isi ti seni o tangata Samoa nei. Maulo langolango ina le malo ma isi vaenga whaupu whaila iti o le palemene ni usila. Ua se e atu nei isu e ina le komiti whaapalemene o ni usila. Mao le aso tolu se fulutasi o le masina le nei o me, e whaangatai, ona tuetu ina atu moli mau e langolango ina le tu la fono. A whaieta lia le tu la fono tau whaaufi, o le atatala i le avanoa mo tangata Samoa, e talo sanga avea masitiseni ni usila, i lalo le tutu unga le whai unga, lea na avanoa ilo lato avea masitiseni. Ona o lato tua ana soifua mai le vaa le tau sanga e ta siva lua wha, ma le ta siva whaiva, au avea Samoa ma kolonio Peretania, i lalo le vainga le malo ni usila i le nava i taimi.